See the Scola, where we're gonna have everyone who wants to come to compete in Akureyra Hreysti. Wish you the best of luck. Ég heiti Aron og 12 ára. Ok. Ég heiti Bergsinn og 11 ára. Ég 11 ára og 12 ára. Ég heiti Jón Guðbergur Magnússon og 10 ára. Ég heiti Alexander Máni Sigþórsson. Ég gamall 8 ára og 3. bekk. Ísarlega og Dessa Davíðsson og 8 ára. Það verða nýja ára. Davíðsdóttir. 5 ára. Ég heiti Adrian, 8 ára. Búin. Það þurfa allir að vera 3 sekúndur. Ég vil botsja í svolítum hlutum. Já. 1. Nei, lengra niður. 2. 1. 2. Come on. 3. 4. Flott, ja, 4. Skal ég gera aftur það? Já, 1. Hvað er þig? Já, 1. Langt upp, flott. 2. Lengra niður. Lengra. Lengra niður. Lækja fætunar. 2 ennþá. Sorry. Ok. Alltaf læg. Góla. Þetta er líka. Góla. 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 Lengra niður. 13. Ok, 13. Hvað náðu ég? Það sést það sem þetta byrja. Allt í vel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, lengra niður, 7, 8, 9, lengra niður, 10, 11, 12, 13, 14. Ok, 11 röld. Svona ég. 1, 2, 3. Mamma er slekkað að taka upp rassina. 4, já, já. 5. Já, 3. Lengra niður. 1, 2, 3, 4, 5. Bói með rassinn, upp með rassinn. 5, 6. Æ, ekki haldið. Lengra niður. Já, 1, 2. Lengra niður. Já. 3 ár.
Fjórar. Fimm. Sex. Sjö. Hengum niður. Átta. Líkt. Já. Það er gott að ég fyrir að. Ein. Upp mér að sem smá. Tvær. Nei, lengra niður. Ég held það. Upp með nassinn. Já, flott. Upp með nassinn. Þrjár. Það lengra niður. Já. Það var einhver halda. Já, halda. Ég skal. Einn. Tveir. Þrír. Fjórir. Fimm. Sex. Sjö. Já, ein. Tvær. Þrjár. Já, þetta ná. Ein. Lengið þig. Nei, grei. Nó. Já, þetta ná. Komum við sér. Komum við svo, eina. Ein. Ég pæla þér eina. Nei, lengið þig. Já, upp, upp. Lengið niður. Allt í lagi. Og fara með í. Ein. Allt lengið niður. Já, lengið niður. Hvað er 30? 30, 40 sekundur búnar. 55 sekundur. Já, flott ég er, skipt hendi. Það er ein. Það er metinu og lest á lítið sæði. Það er einmitt að komin. Eru allir þrír búin að gera? Ein og tíu. Held að maður sem. Ein og fjörutíu. Ein og fimmtíu. Tvæ mínútur. Ég er ekki að slappa. Hvað náði ég að mörg? 20 sekundir. Hvað er ég komið? 1.40. 2 mínútur. Nei. Ok, ég byrja. Stort út. Þið. Tær ennþá. Sorry. Það var það eina.